Ow! No, mi a fuck, I shouldn't have. I told you not to do this TikTok. It's a bloodclaat. Yeah, I mean. Why yuh kill mi to bloodclaat? Who know? Then, what then? Yuh tell mi. Welcome everybody, this a AC Gang. Mi name Abby, AKA Good Gyal. And your boy Capo deh from Capo TV. Subscribe, like, share, join the family. 'Cause we vibes seh mad and extra. Watch you! Whoa! Welcome to the Mad Crew. And this a mi son seh rule. What's up, AC Gang? Unu know Good Gyal Abby. And the boy Capo deh. Back with another blazing video. So people, we deh outside and so Outside. Outside. And guess what? Today, yuh know, today, reason why we deh pon camera now a because Good Gyal did a do fi a video, but nuff him, nuff him. Yeah, mi seh, decide seh him a go just with mi. Mek we vlog pon our channel. So mi seh, alright then, mek we interchange vlog. So mi deh pon my vlog and then we come over here pon the joint channel vlog and so. So we do it. Yes, so we do it, so guys, look at us, look at us, look at us. Yeah, look how So what we really a do, Abby? What we a do? What we really a do? I don't know. I don't. I don't. I just vlog, people. I vlog and might do a challenge. Might do a, oh yeah, guys, we might do a challenge. No, we a go do a challenge tonight. Yeah, 'cause from we start video, yuh know seh we haffi find something to do fi unu. 'Cause know seh a so AC Gang stay, yuh know, yeah. We go over to Abby's Madison people, 'cause memba Good Gyal a vlog and so too. 'Cause mi a go chef up some lobster and chef up some crab. Can't wait fi that. Show unu. Yuh can't wait though. And go over to Capos TV, guys. Yeah. Don't forget that. Capos TV, road to 5K. Yeah. Yeah, so Capo show dem we clothes. Alright. What we clothes seh? Hold on, dem a see it good? 2014, Team what? Capo. Team what? Abby. But wait deh, wait deh. Big. Come down, come down. Eh? Show dem the biggest thing pon the show, show now. What do yuh seh, people? AC what? AC. Wait deh. AC Gang. Gang. Don't play with it. Yeah, guys. So, yuh know mi a go continue do my thing. I'm supposed to take picture, yuh know, inna one different clothes, yuh know. Yeah. That one today? It's supposed to go on today. We can do it then, man, if you want to do it, can do it there, so we can take a bad of clothes and so. And, yeah, and change everything. And change everything. But then yuh have to go back in the clothes again fi do video. Yeah, mi haffi go back in there, man, but mi just a mek dem know seh we a go do the likkle challenge and so. Okay. Yeah. Alright. Nah, babe. So if yuh new, please to subscribe. No, I tell dem seh if dem new, subscribe. Yeah. If yuh nuh new, subscribe. Welcome to the madness. 'Cause we mad and so, yuh know, people come here. We vibes seh we mad and we extra bad. We a talk low right now, watch we have people round we. Yuh understand? We extra bad. We nuh want dem call police pon we. So we haffi try act nice and nice 'cause a residential area. We nuh want dem call police pon we. Yeah. That's also the real we. Yeah, guys. Crazy, crazy. Crazy. So stay tuned. So people, people, we a Capo deh in here, so we a go mek some TikTok. We do some, so we a go come back, we eat and everything, yuh know. And we deh here bored, and we seh we a go mek some TikTok fi unu. Yeah, guys, so we a go do some likkle, some likkle, what yuh call it? We a go do one throwback. Throwback, yeah. Throwback video, yeah. Yeah, with Macka and Blacker. Yeah, and we a go do some other foolishness. Even though mi nuh believe inna the bun him thing. We believe inna it, right? You get me? We nuh believe inna bun. Yuh nuh believe inna the bun him thing. I believe in bun. Bun hot. I know. So, I know. Don't play with that thing. Yeah, guys, mi inna my character clothes, yeah. Yuh don't know the thing go Blacker out there. Macka. Mi supposed to be Macka, yuh know. Yeah, and I kinda type on mi still, but I don't know what type of train. Don't put it by your head, Capo, mi head big, yeah. You stop stretch out my hand. Hey, look, big head boy. Yuh know yuh big on my head. Stop stretch out my hand. Yuh supposed to catch it like that. Alright. And yuh still a put it down. Mi punch him now. Yeah, guys. Hey, man, yo, move out of my face. You get a seven, man. I want you. What is that seven? Yeah. Hey, I just fucked up. Alright, people. Yeah, guys, so we're gonna do that. Stay tuned, you know? Stay tuned. Macka bun him, take man pon him, take the drugs and I run it. Bun him, take man pon him, take the car and I run it. Bun him. Alright, guys, so we're back at it again in our clothes and so. We are, dem nah see mi, dem nah see mi. Right, we're gonna do a TikTok. Yeah, Good Gyal put on back fi her own. Yeah, right deh so, right deh so, yeah. She and the dirty one in Capo, so we're gonna do two TikTok and come back. TikTok, follow up on TikTok, Abby and Capo. We need to remember we name. Guys, so I eat this, we're gonna TikTok up and come back. Hello, watch it, watch it, watch it. Watch it, watch it. You want it? Are we that, you know? Are we that? Guys, guys, I'm here problem checking. I'm here problem checking. You know, you know. Guys, I can't find myself, alright? Alright. Yo, that knows that. Let's go. If you check the camera. Oh, the camera, the camera, the camera. entertainment, my girl. Yuh just jump off mi act like No, but mi tell yuh seh di song. Yeah, mi tell yuh seh Interactive Colour, Interactive Colour, yuh deh pon. So yuh call mi Interactive Colour? Yeah, yeah, yuh turn to mi late. Oh. When yuh suppose that. Alright. Bloodclaat, handicap boy. When she start acting out of line, put that dick all in her spine. And she ride dick like a taxi. Outside club with the backseat. I've been running up what's Okay, come back to the fight, go practice. Alright? Yeah. You know, Yeah. Good now. Yeah, put that dick up in her spine. So mi go first, yuh know, inside first, yuh see mi? Yeah, yeah. So boom, boom, boom. Then mi turn it up. One. So yuh see, spin before time. Before time? One, and then turn. Yeah, go so. Yuh turn. Yuh go so one, and then up and turn. Two. Okay. That's a long time, my girl. Bumboclaat. Yuh deh talk about so. That be the carnival. Joke. Yuh a bad teacher. Yeah, yeah, yeah. Mi dance, yuh know, mi can't do it, mi dance, yuh know. Move forward, sir. Yuh have to make sure you And then after that, remember yuh go so, whoop. Yeah, man, remember. And but yuh come like, yeah, remember this one. Alright. Ready now. Stay there, sir. What mi do? Yeah, but the thing is, chef, him a remind her that man. Do something fi indicate seh him a seh pum pum man, nah. Oh. Yeah, mi have to tell yuh over. It don't funny. Yuh see mobile? Yuh see mobile? People have to see it live, right? TikTok, behind the scenes. Oh, yeah, right? Yeah, man, it good. That's the best thing ever. Jump, so mi nuh kill yuh. I told you not to do this TikTok. It's a bloodclaat. Yeah, I mean. Why yuh kill mi to bloodclaat? Who know? Then, what then? Yuh tell mi. Hey, I told you not to do the TikTok, and you do the TikTok, oh. I told you I was ready. But you manhandle mi same way. I told you to jump in the air. I didn't tell you to manhandle mi. I didn't tell you to manhandle mi. I said jump, you don't jump, oh. I jump. I jump. You jump very short. And you blind. But you blind. You too weak, oh. Eh. Let me see if you die, you die. Let's go back. This don't look real enough. This have to use. My video. This don't look real enough. We It don't look real? One more last time. Have him. Make it on. Make it on, people. No more. No more. We don't want no more. We don't want no more. No, this is dangerous. Dangerous. This is dangerous. Kids, I don't recommend you doing this. Do not try it at home, kids. This is dangerous. For real, people, don't try it at home unless you're in a big, big bed. Yeah, you see, like Abby now, if inna the room a while ago, I do better, but Abby want come catch up inna couch. She broke her neck and broke my neck. It don't make sense. Add it up, you can't add up and make one. Mi tell the truth. It make no sense, people. Yeah, guys, so people, as I said, I do not recommend this for kids because Kevin nearly kill my poor little titty dem. Yeah, guys, so after this, we're gonna do like a little spelling test for you, and you know the rules, and each time we get it wrong, you know, we have to take a little shot, and you know, so that I gonna knock we out right through. What's up, guys? Welcome back, people, to the vlog. So right now, people, we're gonna do a spelling quiz challenge. Yeah, guys, so this totally supposed to take we out and put we right to bed. Sleep, sleep. Knock out, one knock. Yeah, no, but it depends on the brightness of our brain, yeah. 'Cause you know mi bright also, you know. We know that. We know that. Don't you know that? Mi nuh know nothing. Yeah, guys, so, you know, mi seh three words, but I feel like seh we just a go inna the whole six and done. If mi can manage, 'cause we take shots though. Yeah, we're taking shots, guys. So each word we get wrong, you know, we take a shot. But the good thing is, we go trace it with likkle orange juice weh mi have left back. Oh, you save my life, man. 'Cause mi a tell you, I'm not a heavy drinker. Yeah, but you go purposely lose 'cause you want drink orange juice, you know. Mi seh people, him love mi belly, see? You see, I go put liquor in orange juice, mi a go drunk. Mi nuh want that. No, you go lose. Alright, come on, rock, paper, scissors, scissors, who go first? Ready. Okay? Rock! I'm trying to intimidate me. Ready? Rock, paper, scissors! Rock, paper, scissors! Rock, paper, scissors! No, we are doing it. Alright, mi nuh want much time now. Alright, alright, alright. Yo, this thing's funny already. Mi a wash it now, ready now. Dead, dead now. Oh, shit. Ready. Rock, paper, scissors. Rock, paper, scissors. Yuh nuh shoot paper, yuh shoot paper. And she ever shoot paper back inna di past. Yuh cyaan stun mi, man. Alright, guys, so don't forget to lose. Hold on there. Watch mi and her, man. Much proud I do. No, mi tell yuh, don't look at that. I'm a batty boy. Oh, mi know yuh have di arsenal ready fi mi now. No, I don't. Okay, mi can get an easy word then. First word for you is tourniquet. So yuh can't even pronounce it yourself? Tourniquet. What? Tourniquet. Tor? Tourniquet. Tourniquet. Yeah. Tourniquet. May I get the meaning, please? Meaning, any device or... What's that meaning? I beg the meaning for the word, you know. As long as I pronounce it good, you're supposed to get it. Tor. Listen again. Tourniquet. Tor. Tor. Tourniquet. T U. Alright, Tor. No, T O R. Tourniquet. T O R N I Q U I T E. No, yuh close to that. T O U. Yuh nuh listen. Tor. Bomba! Yeah, yuh nuh listen. Give me a shot, give me a shot. No, yeah, yuh need to take a shot. Tor, tor, tor. Tourniquet. That hard, my girl. It nuh hard. A first time ever in life, yuh know. A first mi a see this. Look much liquor the girl put on sitting. Remember, you're not even supposed to get no shot anyway. And people look a shot like this. Bomba. Ah, this time mi done, yuh know. Mi done, yuh know. Mi can't, mi nuh drink up all. I ain't no drinker, bro. Come on, drink up the orange juice up on the top of the one. No, sir. Well, I'm gonna feel like I have cold and I'm feel free. Yeah. What's it? Yuh know seh alcohol mek yuh feel alright. Yeah, breathe out and nose good. But you're not supposed to consume too much alcohol, people. You get alcohol poisoning. Run it down. What you know? Let me find the seven. Alzheimer's. Bumboclaat. No, not bumboclaat. Alzheimer's. Yeah, but we don't even know how to start that. It's a brain disease. Disease of the mind. I don't know that. Alzheimer's. Very easy. A L Z I M E R S. You get the first part right and the last part M E R. Bloodclaat. Shot, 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 you're drinking. Alright, nuh drink no more, 'cause you're gonna cut. I can't bother to drink too much, you know. So I can't drink too much. Tip orange juice in there. Tip it in it. Orange juice. Tip it in the air. Yeah, man. Alright, guys. Guys, we nah go no more. Mi a tell yuh, she gonna knock out now. Watch her, watch her. She can't drink it now, yeah. Now watch her, Navi. Mi a see through the camera. All people like liquor. I don't get it. You like rum cream though? I love rum cream. I make you drunk same way. I love ice. Dem shots cup too big. We can't do it. Full cup of liquor. You have different cream there. True. Drink that first though. Drink that first. Stuff equal. The next word is phlegm. Film. Phlegm. What? Phlegm. What phlegm? What? Your throat or your respirator. That's something. It's a P H or L or F version. Phlegm. P H is that way. I will spell the word, mi nah tell yuh it's a joke, dem. Alright, man. F. A joke, dem. F as in Frank. F. L. L. M. E. Phlegm. For phlegm, I say. No must F L E M. You get it wrong. P H. Bomba, no P H, you know. Tell mi seh anything fi do the body and everything there. But P H L E G M. G, where the G come from? The G silent. We get the right same way then. No, sir. No worry, mi have a word for you, man. No, no, no right tonight. Nobody nah win tonight. I forgot three and done. Yeah, but no, you can shake hand two already. No. You give me two already. But the chicks are there. Rum head. Shots. Lion paw. Alright, come. I didn't give Where that come from, man? Flavour easy one. Like, you already know. If you get this wrong, I'll be something wrong with you. Yeah, yeah, that's something do mi from morning. Ready? Can't put something do mi. Enthusiastic. Bumboclaat. I don't even use, I never use that word in my vocabulary. You are very enthusiastic, yeah? I don't, definition, please. You're full of energy. Yeah, but I don't know. I've never, you know, full of vibes, enthusiastic. No, guys. Have energy about things. No, guys, in reality, I've never used that word before. Okay, from now on, I'm also about to tell about yourself. I've never said that word before. Say you're very enthusiastic about YouTube. Enthusiastic. You are a YouTube enthusiast. So come, spell it now. E N T H U. What is that? Enthusiastic. T H U S I. Enthusi. You're right so far now. Okay, pronounce it again. Enthusiastic. Sia. Enthusiastic. How mi reach? You go far, you reach, you're right. E, what mi seh? E N T H U? Enthus-, S I A S T I C S? T I C. T I C? Enthusiastic. S T. Oh, tick! You're good, man. You're good. Mi good, yeah! Yeah, you get it right. I mean, you get a good word for yourself. Broken one. You give me like from when I have no sense tonight. Yeah, but that's the easiest word I get, look youth. Yeah, it is. Tell me, tell me, tell me. Propagandize. You must get that. Propagandize. Pro, P R O. Pro, po, P O. Gan, G A N. Dize, D I S E. But no, no, spelling bee champion, I never, I was not my strong area, to be honest with you. What would you like, yo? I know my cup, but Hold it. It's my cup, yeah. Go best friend. Tomorrow, nobody nuh come call my phone and tell mi fi come out. Hey, mi nah go tomorrow, tomorrow. Why not? Can't go tomorrow, no movement day, weh a go? Oh, good then, man. Orange juice inna it. Yuh wicked though. What? Yuh wicked. Mi promise mi di cup go quarter. Kepa, I done look somewhere down there, so the first line mi put it. Yeah, you that, I'ma full it up with orange juice. Orange juice full up. Why yuh think mi da kill yuh so? Yuh wicked now. Come, do one. I'm not sure for the reason. These are the last words and we agree each other, right? No, this last one, we done. No. We done even three already, no? Yeah. Alright, go on. Ready now. Hey, you ready? The word that mi give a pronounce it, people. Look, I show the on the screen. Look on the screen here, so. Well, alright, if you give it that way, then we a go more. Yeah, eat that. That's six or something. But propagandize. I easiest word that I get it. Get us done. Ready? Meta. I broke up, you know. Meta. M E T. Metatarsophalangeals. S U F A. Metatarsophalangeals. Hold on, read that, read that again. No, read it again. Meta, metamar. Meta. Move now. You better just listen to me. Metamar. M E T A S O. Langeal. F A L. Metamarsophalangeal. Metamarsophalangeal. Meta, M E. Girl. L. Fuck you, Kebo. Hold on, people. Pronounce it with me. Ready, Abby? You're not pronouncing no. You don't want to finish, but metamarsophalangeal. Says so. Metamarsopha. Oh shit, you drink it. No man, I already never normal people. Man, say that word. Pronounce that word, Abby. Meta. You didn't even say tar. Metatarsophalangeal, what you mean? Metatarsophalangeal. G L. G L? Guys. Metatarsophalangeal. I ain't this little people. I ain't this. Guys, Google that word and see what I mean. We are going to bathe right about now because. Yeah, go bathe. Mi bathe first, though. Come on, bathe. You no bathe from morning, Kebo? Bathe from morning, man. No. I got road today, no bathe, man. I no bathe. You no bathe? Bumbo. And you shit three times today. I shit one time. Three times. One long shit. Ew. What if I do mean? Like, for long, we do yeah, for me long. Say bottom shit up. Get up and check your white shirt. Ew. Yeah, guys. drunk, yuh know. Mi cyaan bother nonsense. So, I tell yuh, like and subscribe video. Check out Abby and Capo Comedy TV. Check out Abby's Madison, a good girl. And check out Capo's TV. Everybody, Capo, memba follow on the gram. Down below. So guys, I listen. Comment Team Capo. No, Team Abby, right too. But yuh done know, a deh the other way, AC Gang. Show dem, Abby. Mi cyaan turn round. Right too. Look pon it. Abby, show dem. AC what? Yeah. AC Gang. Yeah, guys. Yeah, people. So I this. Until then. Until then, AC Gang is. Oh.